Le poème de l'esprit d'amour, première partie. La montée vers la clarté. Grande. Poète, éveille en toi la langue de l'éther. Allume sur ton front l'astre de Lucifer. Écoute la chanson résonnant dans l'espace que font les sphères d'or assignées à leur place. Poète, élève-toi en haut des solitudes. Fais-toi sourd à l'écho pesant des multitudes. Sens couler en toi le flamboiement de la terre qui remonte du mont et rit dans la poussière. Attache en toi les fils tombés de l'infini qui te nouent à la source où enfant tu grandis. Braque un œil étonné sur le vol des oiseaux qui traversent serein l'espace des troupeaux. Effleure avec amour la petite plantule où l'on voit tournoyer lentement la tipule. Extrait du grand fracas causé par les idées dans l'arène du temps qui se sont confrontés, le sens profond, la cause et le dessein suprême de notre vie bâtie autour d'un seul mot, j'aime. Dévoile, sous la cape horrible de la nuit, le pur scintillement du regard infini. Pointe du doigt l'amour qui voltige et qui veille, en fécondant la vie comme une douce abeille. Révèle, sous le sens obscur des lettres noires, la vérité, dictée par la bouche des moires. Rajoute entre les mots l'espace et la virgule, pour éclairer enfin la page ridicule. Écris, comme un feu noir posé sur un feu blanc, ta Bible, et remplis-la de l'air du firmament. C'est grâce à l'ombre que la clarté se dévoile. On voit l'espace obscur car il brille une étoile. Si tout était lumière ou nuit, comment ferait l'œil pour voir le dessin dans le tableau qui naît? Azur, obscurité, ô doux chant de l'abîme, gouffre où la bonté veut s'unir avec le crime. Ô maelstrom épais, ô soleil flamboyant, qui mêlez vos clartés entre vos bras géants. Ô planète perdue dans le cosmos immense, qui tournait en sachant qu'un Dieu protège et pense. Ô lune de granit, Titan, Io, Europe, abritez-vous la vie au bout du télescope. Ô galaxie sans nom, sans nombre, sans limite, existe-t-il un centre au sein de vos orbites? Autour de qui, de quoi, ô astre, vous tournez? N'est-ce pas d'un grand œil que tous vous contemplez? Ce regard qui contient une infinie tendresse, n'est-il pas un flambeau, un phare, une promesse? Que vous inspire l'œil qui toujours vous surveille? Fait-il monter un chant pour louer sa merveille? Cet œil, ce regard pur, cette âme universelle, qui répand en tout lieu sa clarté éternelle, dont la nature échappe aux fronts les plus abstraits, car elle se dissout dans les immensités, et partout à la fois, mais nulle part aussi. C'est pour cette raison qu'il contient l'infini. Comment la galaxie peut sortir de l'atome? À partir du néant, cela contrarie l'homme. Car cet esprit sans nom à l'essence incertaine est contenu au fond de chaque âme humaine. Nous aussi, tous remplis d'une pensée sans borne, qui rampons malgré nous dans des plaines si mornes, nous rêvons de savoir, de voir s'ouvrir enfin sa paupière infinie au fond du ciel serein. L'humanité feuillette avide les grimoires, mais voit l'œil qui la fixe entre les lettres noires, et reste sans lueur, voilée par son mystère, au fond du chant obscur chanté par la poussière, qui tournait l'enveloppe en brillant dans la nuit, embryon tournoyant comme une galaxie. Pourquoi faut-il tomber impur dans un corps d'homme? Est-ce pour du néant annihiler la somme? Pourquoi porter le poids de sa propre misère? Souffrir dans le cercueil sous l'ombre délétère? Cerné par les soucis comme une sombre flotte, dressant son noir drapeau que le diable emporte? Pourquoi la sombre nuit va nourrir les corbeaux? La taupe aveugle avance au fond des écheveaux.
Pourquoi le hibou gris porte-t-il un bandeau sur ses yeux, lui cachant les mystères d'en haut? Pourquoi sous le grand chêne une plainte ténue s'élève en répandant sa détresse inconnue? Pourquoi sur le grand lac le ciel resplendit-il? Dans son reflet changeant ce mirer aime-t-il? Pourquoi les loups crient-ils au sommet des montagnes? Nos prières impies sans doute ils accompagnent. Pourquoi du vautour fauve on voit la triste forme planer en nous guettant de sa tête difforme? Pourquoi le tonnerre gronde et la foudre scintille? L'océan se soulève et la lave grésille. Pourquoi la couleur claire, irisée de l'urine, provient-elle du sang et de l'hémoglobine? Pourquoi donc l'oxygène ailé que nous puisons vient-il de l'eau brisée par les rouges rayons? Pourquoi l'aigle s'envole au sommet de la terre? Pourquoi le lichen pousse au milieu du désert? Pourquoi le rat qui creuse et l'alcyon qui vogue, les grands vents dans le ciel mêlant leur dialogue? Pourquoi dans les grands bois on entend à demi, sous les feuilles tombées, les pas de la fourmi? Pourquoi l'étoile en haut et le trou noir en bas, la lumière engloutie par l'abîme au-delà? Pourquoi la galaxie qui tourne et se déforme, étirant dans les cieux sa silhouette énorme? Pourquoi les soleils nains et les amas d'étoiles, les nébuleuses bleues dépoussiérant leurs voiles? Pourquoi l'étrange anneau de la matière noire, autour des galaxies, invisibles grimoires? Pourquoi le flamboiement aveuglant des quasars, qui s'éloignent au fond de l'univers, hagards? Vont-ils dégringoler dans l'abîme éternel? Vont-ils voir, eux, le bout de l'immense tunnel? Seigneur, vous qui savez que la brume irréelle dissimule l'éclat de l'âme originelle, vous savez que sa flamme est un feu sans contour, que votre esprit sans borne éclaire tout autour. Vous savez qu'au tréfonds de l'éprouvette vibre une lumière qui fait chaque pierre vivre. Vous voyez au verso du miroir de la lune briller une ancestrale et envoûtante rune. Vous voyez que Saturne aux splendides anneaux attache en ses bâillons les dangers sidéraux. Vous voyez Jupiter aux ouragans terribles qui nous préservent des astres imprévisibles. Vous distinguez au fond du plus petit atome le tout de la partie, recomposant la somme de la nature au sein des cycles tournoyants. Vous mêlez le microbe aux pâles éléments, le carbone des eaux au soufre du volcan, l'azote du nitrate au phosphore d'argent, l'oxygène de l'air au calcium des sources, le fer des boucliers, l'or qui luit dans les bourses. Vous transformez le sable en vitrail coloré, le crayon en diamant sur le front d'Astarté, le silicate amorphe en basalte splendide, qui remonte le cours de la veine tauride. Vous mélangez la foudre au fracas de la mer, la bise aux longs cheveux, gelés pendant l'hiver, avec le sirocco qui souffle de la braise, dans le désert ployant, sous la chaleur qui pèse. Vous voyez remonter de l'abîme grondant, ouvert au fond des mers, la lave du volcan. Vous accordez les vents dans leur course insensée, lorsqu'au sommet des monts ils hurlent révoltés, pour qu'ils soient adoucis comme le chant des harpes, et que dans les vallées bienfaisants ils repartent. Vous donnez un grand rôle au travail des fourmis, vous rapprochez les fleurs du bec des colibris. Chaque seconde, tant de miracles vous nomment, vos bienfaits rempliraient des millions de tomes. Non, nul ne peut percer l'étendue du mystère qui tire l'univers hors d'un grain de poussière. Seigneur, qu'êtes-vous donc? Tout vous sent et vous prouve, mais nul ne vous perçoit sous l'aile qui vous couve. Les flamboiements du ciel, les fleuves miroitants, les grottes constellées de joyaux scintillants, sont un pâle reflet de votre sainte face, et sur votre clarté s'agite en surface. Nul ne peut vous saisir, mais vous passez partout. De la paille au ciel d'or, vous existez dans tout. Seul l'ange au front serein vous approche et contemple la lumière inouïe qui sort de votre temple. Mais même lui, esprit clairvoyant et parfait, ne voit votre regard à jamais occulté. À qui vous montrez-vous, grand absent du ciel sombre,
pas même aux saints priants dans l'alcôve profonde, pas même aux vrais martyrs qui sont morts dans l'arène, pas même aux grands souffrants à la figure blême, pas même aux vieilles ermites au pied de la montagne, pas même aux savants rois que la gloire accompagne. Seuls les rishis de l'Inde ont pu vous contempler. Qu'ont-ils vu? La lumière avec l'ombre mêlée, un feu blanc qui crépite au sein d'un feu plus noir, deux faces reflétées par le même miroir, un esprit palpitant entre deux ailes sombres, une lueur dansant dans le secret des ombres, un doux chant qui s'élève au milieu du désert et court de l'herbe verte au cèdre centenaire, un parfum envoûtant qui parcourt les halliers, imprégné du nectar profond des orchidées, un réseau infini d'interactions blêmes qui s'étire argenté au-dessous des totems, une phosphorescence au fond de chaque atome, qui vit dans le carbone et brûle dans l'hélium, un grand scintillement dans le ciel étoilé, qui éclaire Altaïr, Antares et Céphée, un bourdonnement qui fait vibrer la poussière, éveillant la pensée qui dormait sous la pierre. De Dieu, nul ne peut voir même un pan de la robe, chacun marche en doutant, esselé comme Job. Chacun tourne et retourne, effaré, le problème du serpent qui se mord la queue, vide suprême. Qui fit l'œuf dans la poule et qui plaça le germe dans la plante? Et qui sait quand arrive le terme de la dormance et du sommeil de l'embryon? De chaque fruit éclos, qui connaît la saison? Qui décèle la mer en formant les nuages? Puis fait verdir les prés en crevant les orages? De chaque rayon d'or issu des blanches sphères, qui connaît le chemin sur les cimes altières? Qui sait où l'Edelweiss paraît, astre d'argent? De chaque aube entr'ouvrant son œil incandescent, qui sait d'où la lueur provient, berçant la terre? Qui entend des grands bois s'élever la prière? Qui ramène en son air au fond du ciel serein l'aigle qui sur la plaine allume un œil hautain? Qui perçoit la clarté de l'âme dans la tombe, s'ouvrir comme une fleur sur la chair qui succombe, et rayonner partout ses rayons argentés, puis remonter vers Dieu au-dessus des nuées? Qui voit dans l'au-delà tournoyer les grands cercles de nos destins, brisant la muraille des siècles, et les anges, debout près de ces puissants fonds, diriger l'avenir en tirant les chaînons? Qui voit dans les prisons de l'enfer les damnés, aux mains des noirs démons forgés par leurs pensées? Qui voit briller enfin la sublime atmosphère? Qui voit s'ouvrir l'espace au-delà du ciel clair? Seigneur, j'ai cru en vous, mais hélas, comment faire quand tout autour de nous s'élève un mur de pierre? Quand nos projets bâtis sur nos petits destins s'écroulent en brisant nos rêves enfantins. L'avenir apparaît comme un horrible oiseau, dont les ailes de nuit baissent leurs noirs rideaux. Car à quoi bon lutter, rêver, crier, désespérer, quand au bout du chemin on n'a rien à laisser, que l'écho de sa voix et que l'âme à la porte du vert paradis cogne avec son aile morte? Non, l'esprit emporté vers le puits sépulcral engloutit ses clartés dans ce trou sidéral. L'ombre a raison de nous, tout est vain, tout est faux. On avance en jetant nos misérables mots au vent des jours grondants, comme un secou des branches, tandis qu'à nos pieds ploient nos grandes ailes blanches. Se presser, s'agiter, trouver le sens manquant de notre vie devant le grand escarpement. Sans cesse on cherche un trou sous la grande muraille, mais on ne voit jamais s'ouvrir la moindre faille. On tourne en rond devant le mur de nos destins, sans jamais voir la voie parmi tous les chemins. Pourtant, du ciel serein, on voit la clarté poindre. On peut dans ces moments juste nos deux mains joindre. On sent tomber sur nous un peu de ce qu'au ciel, les anges en priant boivent comme du miel. Une force éclatée, diffuse et impalpable, exhalée par celui qui demeure introuvable, qui se répand la nuit, éclairant les flambeaux,
qui fait bruisser le vent passant dans les rameaux, qui caresse le vol paisible des phalènes, qui transporte l'écho loin des cimes hautaines. Cette force franchit les cols des hauts sommets, elle apporte l'air pur au fin fond des vallées. Quand on la sent passer, on esquisse un sourire, et nos noires pensées sont chassées par son rire. Donc nous avons perdu la clé du ciel meilleur, condamnés à errer sur la morne hauteur. Nous longeons impuissants l'invisible frontière, rêvant de voir s'ouvrir un jour une autre sphère. Nous sommes loin du beau, nous marchons vers sa cime, qui se dresse, isolée par l'insondable abîme. Hélas, nous sommes tous des oiseaux de passage, emportés sur les flots de l'avenir moqueur, et sans cesse approchant vers un nouveau rivage, attirés par la côte argentée du bonheur. Pas un ne troublera l'azur en son sillage, y laissant une trace au fond de sa pâleur. Tout passe et la pensée qui cherche son image se noie dans les reflets de l'océan trompeur. L'homme est un coq gaulois qui chante malgré tout, pendant qu'autour de lui l'univers dégringole. Un pied dans le ciel clair, un pied dans la gadoue, sa crête a recouvert son ancienne auréole. Noyé par ses forfaits, l'ange est en lit dissous. Par son âme ont coulé des nappes de pétrole. Tout ce qui nage ou vole est pris dans les remous, dernier né des vivants, c'est le seul qui rigole. Même à travers la mort, l'esprit est connecté. Ce qu'on tisse sur terre au ciel est prolongé. Qui sait si le chemin qui nous mène à l'abîme ne se prolonge pas sur la plus haute cime? Les morts ont conservé dans leurs saintes prunelles le flamboiement sacré des vagues éternelles. Quand leur dernier soleil se coucha derrière eux, un nouvel horizon s'élargit devant eux. Ils virent se lever une éclatante aurore, tandis qu'au ciel leur âme en fleurs allait éclore. Comme elle rayonnait en ouvrant le chemin du ciel en les prenant doucement par la main. À travers le tombeau s'ouvre un nouveau passage, dont filtrent les rayons sous la barbe du sage. Car le Seigneur choisit ceux qui marchent sur terre pour les conduire au cœur éclatant du mystère. Ils sont venus, ont vu, cru, perçu, entendu la grande voix grondante au fond de l'inconnu, qui depuis l'au-delà franchissait les grands cercles, posés sur nos destins comme de noirs couvercles. À l'heure de la mort, l'ange apporte le glaive et tranche le long fil de l'âme qui s'élève. Nous sommes les esprits dormants sous la montagne, qui rêvons dispersés dans la brume hagarde. Nous savons ce qu'il y a près du seuil du tombeau. Nous voyons à travers le pli du noir rideau. En étant parvenus tout en haut de la cime, nous avons pu sonder le fond noir de l'abîme. Autour de nous, la vie porte un feuillet manquant. Tout ce qu'on voit circule avec un air absent. Quel est le noir secret rayonnant dans les limbes qui tremble dans la danse effrénée des corymbes? Devant nous, nos parents ont porté le flambeau, dont la clarté nous guide au pied du noir rideau. La tombe ouvre un portail et sur l'autre horizon, la nuit lève son voile en ouvrant la prison. Ils sont les vieux passants disparus sous la terre. Ici-bas tout se brise et nos pas sont du verre. Ils ont vidé la coupe où le sort les plongea. Ils ont suivi la route où le jour les guida. Ils ont cherché le havre au milieu des tempêtes. Ils se sont éblouis dans la splendeur des fêtes. Ils sont passés au filtre enivrant de l'amour pour goûter le parfum du céleste séjour. Dieu vit à travers nous, poursuivant le combat de notre âme étrangère au monde d'ici-bas. Oh, l'âme est ainsi faite, et quand elle a trouvé ici-bas une autre âme, enfin qu'elle a aimée, alors elle s'attache, évitant l'ignorance, préférant partager sa fragile existence auprès de notre corps, avec notre esprit, tant que son souffle obscur par Dieu n'est pas repris. Oui, il est dur, hélas, de supporter l'exil, en ce monde effrayant, noyé sous le grésil, qui tombe toujours plus sur nos paupières closes, tandis que sous nos pas se faneront les roses.
Jamais nous ne pourrons de la vie profiter, car sous nos yeux songeurs, ce verre s'est vidé. Le désir qu'on ressent est comme un Dieu moqueur, car sitôt qu'on le tient, il s'éteint dans le cœur. Il monte vers le ciel ainsi qu'une chimère, qui feint d'être effleurée avant de quitter terre. Or, l'amour du désir n'est que la partie calme. Il rafraîchit le cœur comme bat une palme. Mais sous son œil serein dort un ardent volcan, qui peut se réveiller où et n'importe quand. Amis, que cherchez-vous dans cette ombre incertaine, qu'on appelle la vie, sans savoir où ça mène ? Tout est comme une fleur qui se ferme toujours, comme un parfum subtil qui s'évapore un jour. Et rien ne dure, est l'herbe au vent qui la transporte, ainsi confie sa graine avant qu'elle soit morte. Et qui, dans tout cela, peut dire « Ciel, je sais, quand je serai rendu à la terre, où j'irai ?» Quand mon corps décharné redeviendra poussière, d'où il était issu, car elle est sa vraie mère. Je fus tiré du sol au souffle d'Adonai, comme Abraham s'est uni avec sa sœur Sarai. Un ange m'apparut dans la pénombre un soir, en soufflant dans mon cœur le vent du désespoir. L'être humain est mauvais, en lui flamboie le crime. Maintenant chacun doit sonder son sombre abîme. Malgré les faux semblants, vous êtes tous pécheurs. Ici-bas, nous n'avons pas de frères ni sœurs, car personne n'est bon. Dans le ciel qui l'évite, aucun de vous n'ira par son propre mérite. Même Jésus a dit que seul son Père est bon. Pour devenir un saint, le chemin est trop long. Vous baissez tous les bras quand l'épreuve est trop dure. Le feu est trop puissant pour que l'âme s'épure. Vous ne retenez pas de la vie les leçons. À vos plaisirs mesquins, vous retournez au fond. Tous iraient en enfer s'il n'existait la grâce. Quand vous vous réveillez, le diable vous enlace. Il vous prend dans ses bras et commence à parler. Au creux de votre oreille, il aime susurrer. Mais ça vous convient bien. Tu t'habilles, hypocrite, tandis qu'au moindre ennui, tu t'énerves trop vite. Puis tu t'en vas gaiement sur le chemin bourbeux, en cherchant le plaisir, comme un serpent noueux. Écoutez-moi, vous tous, sur terre dispersée, archanges, étoiles, azur, dans le ciel constellé, car l'aigle m'emporta sur la montagne sainte, et les mots qu'il cria laissèrent leur empreinte. Abraham a vu Dieu, Isaïe a vu Dieu, près de Jésus, Moïse et Élie ont vu Dieu. Tous virent au-dessus des monts infranchissables se lever les rayons du soleil immuable. Au-dessus des remparts imaginés par l'homme, ils ont perçu l'éclat tombant de sa couronne, et l'or irradié par son cœur déchirant, qui remplissait d'amour l'espace pantelant. L'Inde en premier sortit du fond de l'âge sombre. Elle perçut l'éclat de Dieu voilé par l'ombre. Sortant du cœur humain comme un feu dispersé, aux rayons convergents vers le même foyer. En cherchant la présence occulte de Brahma, elle écrivit le sens profond du Vedanta. Remontant les chaînons des vies passées, notre âme fut tirée de la nuit et réveilla sa flamme. Elle put regagner sa place au firmament quand elle eut dénoué les liens du châtiment. Après qu'Adam goûta le poison de la pomme et qu'il connut les crocs appesantis sur l'homme, un peuple s'extirpa, conduit par Anubis, pour suivre le soleil qui montait vers Isis. Hors des grottes peuplées par l'ours et par la hyène, qui cernaient son destin sous l'ombre de leur haine, il fut initié par la grande déesse à remonter le fleuve ancien de la sagesse, pour plonger dans la source où luit la vérité, dont les rayons sont joie, amour, force et bonté. Elle posa son spectre et sa couronne à Thèbes, où son culte inspira la terreur des éphèbes. Puis relevant son voile au-dessus des mortels, Médusée leur montra ses secrets éternels. Seigneur, je suis trop loin, mais pour venir vers vous, entrez dans votre joie, revoir votre lumière, comme au commencement quand j'étais avec vous, que mon âme habitait les jardins de lumière.
Je perçois votre source qui, hélas, est voilée. Comment créer le lien qui un jour fut coupé? Un fil nous lie à vous, invisible à la chair. C'est le seul qui demeure au sein de la poussière. Ouvrez l'œil qui voit tout comme celui du Père, qui bat en même temps que le fond du ciel clair. Le cœur qui vibre en nous suit l'écho de la terre. Chaque odeur, chaque pas s'unit à la lumière. Tout est mêlé de tout, du nuage à la mer. Cours avec un bruit doux, enveloppé par l'air. Mon pied recherche au loin un sens à ma vie chère, et trop souvent s'arrête au seuil du grand mystère. Il est ancré en nous ce port que l'on espère, noyé par les remous de nos roulis amers. Mais il faut retrouver enfin la rive altière, après avoir dissous les parois de la chair. Il faut briser les rocs noirs de notre colère, pour quitter les canaux tordus où l'on se perd. Un son doit nous guider hors de l'onde étrangère, où notre âme est privée du flot de sa lumière. Il résonne d'en haut sur le mont solitaire, descend par un réseau qui court comme du lierre. Non, ne restez pas seul dans l'ombre réfractaire. Il existe un chemin pour tous sur cette terre. Distinguez les lueurs qui parfois vous éclairent, quand vous marchez sans but comme des spectres errent. Dégagez-vous des liens du monde qui vous sert, grâce au pouvoir brûlant des enfants de lumière. Celui qui s'est blotti entre vos mains si chères est un ange venu répondre à vos prières. Tout amour échangé par deux cœurs solitaires vous sera reversé en urne de lumière. Ne désespérez pas des ennuis de la terre. Chaque baiser donné vaincra la fin dernière. L'amour que vous aurez répandu sans vous taire, jamais ne s'éteindra, même pas en enfer. Pardonnez malgré tout à ceux qui vous sont chers, car l'erreur est humaine et vos jours éphémères. Tout lien que vous n'aurez pas tranché sur la terre pourra vous empêcher d'atteindre la lumière. Un jour vous comprendrez que vos pleurs éphémères, là-haut seront brisés comme des bouts de verre. Si vous croyez ces mots, espère et persévère, vous pourrez traverser la peur et la colère. Vous pourrez délier les chaînes qui vous serrent pour voler librement dans la clarté de l'air. Le noir n'est pas l'issue de votre lutte amère. Là-bas, rien n'est perdu, fragile et solitaire. Vous saurez que tout a une âme sur la terre qui vous sourit au fond de la plus dure pierre. Un jour, vous trouverez votre amour le plus cher qui vous consolera avec son cœur sincère. Vous verrez son amour au-delà de la chair rayonner dans ses yeux à la terre étrangère.